ЦӀакъ рохарал руго ниж жакъа тӀубараб магӀарул театралъул коллектив Казбек районалде рачӀинеги щун, щайгурелъул Казбек районалда цо гӀемерго ниж ругинчӀо, цониги нухалда коллектив цо 10-ун цебе ккун рукӀан рачӀуней жанире. Гьанже рес щвана нижее ХӀажимурад ХӀажиевичасул квербакъиялда нижее щвана рес гьанир рачӀине ва нужеда цере рахъине. Цинги дун цӀакъго вуго вохарав, щайгурелъул дун, нужер ракь цояб буго, дунго гьавурав Казбек районалда цеве вахъине щвани, гьеб кӀудияб талихӀги бугин. Гьанже гӀемер бицун халат гьабиларо, дие бокьун буго рагӀи кьезе нилъер глава района ХӀажимурад ХӀажиевичасе. Салам алейкум. Добрый вечер, дорогие друзья. Позвольте мне поприветствовать артистов Аварского драматического театра. И среди них, вот как сказал Хайбулла Хасаев, заслуженный артист Республики Дагестан. И позвольте мне поблагодарить всех присутствующих здесь, и наших гостей, и зрителей, которые приехали. На самом деле, даже не 10 лет, наверное, последний раз театр Казбековский район приезжал 15, 20, ещё больше лет. Я маленьким был, я помню, что приезжали и так далее. После этого не приезжали. Поэтому нам надо возвращаться к культуре, нам надо возвращаться к традициям наших предков и на основе культуры и традиций наших предков воспитывать подрастающее поколение. Мне очень приятно, ещё раз, надеюсь, все получат хорошее удовольствие от вашего представления, и в дальнейшем тоже мы будем ждать вас, вашего приезда. А также у нас в районе, хочу сказать, тоже образован театр юного зрителя. Тоже у нас в этом направлении мы развиваемся. По тому курсу, который перед нами поставил глава республики Абдулатипов Рамазан Гаджимурадович, мы работаем, развиваем культуру, традиции наших предков. И уже наш театр традиционного центра нашего юных зрителей, они дважды выезжали с представлением в город Махачкала и выезжают в сёла нашего района. Поэтому я думаю, что это для нас будет как таким толчком дальнейшего развития нашей культуры. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Хаджимурад Хаджиевич. Сегодня вот мы наблюдаем, какие работы делаются у нас в районе, потому что сейчас у нас информация очень большая, что Инстаграм, что Одноклассники, что WhatsApp, везде эта информация гуляет. И на самом деле я ставлю всегда лайки, это то, что я могу в данный момент делать, нашей администрации, то, что, какие работы здесь делаются. Спасибо большое, Хаджимурад Хаджиевич, и вам всем, кто его окружает. АхӀу! Вас, АхӀуч! Кив арав мун ва? Ай, къола мать. Чан заманаги дай буго. А, жакъа хӀалтӀи тӀине кколар. Фу. ЧантӀубараб замана гидай, ваци, буго. Встреча проходила за закрытыми дверьми. По сообщению пресс-службы, стороны договорились об экономическом и культурном сотрудничестве. И ещё одна любопытная новость. Как нам сообщили в пресс-центре президента, на имя главы государства пришло не совсем обычное письмо с Кавказа. Автор письма, некий Гаджиев, пишет, цитирую: «Дорогой и мною лично уважаемый президент, я простой мужик кавказской национальности Хайбула Гаджиев, приглашаю вас к себе в гости, но не как президента страны, а как простого, мною уважаемого человека. Но если вы, уважаемый президент, не приедете, то этим сильно подорвёте и свой, и мой авторитет, потому как я поспорил на вас со своим соседом на чёрного барана. Дело, конечно, не в баране, но тут дело принципа и вашего личного авторитета. Очень вас прошу, приезжайте». Гьела, чёрный баран. ЧантӀубараб заман, вацал. Абго щиб балагь гьаб? Шамат къватӀаги хӀухь бахъизе толареб диго ракъов, гьекъолдухъаби, хъурусахъал! Рокъове вахчун вуго чӀужуялъухъ хӀинкъун. Щиб вацани абизе гьанже? ЧантӀубараб заман гьагидай буго. Гьадинаб жо ишаб гӀумру букӀараб, гӀурччинаб ихилан дур хиял ккараб. Гуро, додинаб жо букӀана. Рагъухъе буго рачӀа. Гьале гьаб Фаразатил гӀаракъи загьру бугеб. Амма гьеб босичӀого чӀезе кӀолароха дуда. Гьале рогьинегӀан бетӀер букӀана унтулеб. Ле, гьеб бетӀералъул иш дир лъикӀачӀин. РогьинегӀан цо гӀалагъожаби цере тӀамун васида. Цо телевизоралъанги рицан цо батӀи-батӀи жал. А, щиб ккараб сон, доб гьаялъул щиб ккараб, я? Кинаб гьавас дуца бицун жо щиб? Щиб жо гьелия? Сон гьаб бакӀалда мун дида гьедаранале, рокъов щвараб хормилгун иш тӀубалина. Амма дида щайили лъаларо доб, тедун гурхӀа дида айнаб лерек рагӀичӀоха. Чи, гурхӀунищ хатари гьечӀо? Абуч. Жанив вачӀарго, лъун бачӀараб ботӀрол гьале гьаб бакӀ. Гьале, гьале гӀаргӀаралъ балагь гьабич, барал цагеха. Ай, дур килща. Гьабуч. Дуениги гьаб буго дур чӀужуячӀелъул. Цедабли щия тӀамураб галиялъе жаваб кьезе ккола. Гьале духъеги вачӀана мусорги босун, къватӀив вахъине гӀилла букӀинелъул. Чан нухалда дица дуда абурале, къватӀихун ккезаве, вацал, гӀадан. Эркенаб гӀинчӀ гӀадин вукӀине, эркенаб гӀинчӀ. Кин, вац, кин? Абиялда, диеги бокьа бугин гьале хӀабучил гӀадинаб эркенаб гӀумру бугин. Гьелдаса бигьаяб жо щиб бугеб ле? А, лъимал бесдалъин хӀинкъун щугеб? Я. ХӀабуч! Жариятил лъимал гьечӀеблъи, лъимеги щун. Гьедин батани кӀалги къанчӀа. Эй, цӀуна яла дир гӀадин гӀумруялдаса. Щай, вац, дун духъе вачӀарав? Щай вачӀарав? РакӀалда бугищ, вац, дица мун дирго гьоболлъухъ ахӀун рукӀараб гьавураб къоялъ? Валлагь, щай букӀунареб? Гьав кӀиабилеб рюмкала хадур дур чӀужуяс стол бакӀарараб ракӀалда буго дида. ГӀелилан жай гьекъалдара. ЧӀужу гӀадан гуро, вацал. Цинги ракӀалда иш дица. Рагъиде рахъараб куц. Ва! Гьав кӀиясго вообще шарихъараб мех. Цинги цо питнаги гьабуна гьаб бакӀалда, дир чӀужу жариятие квешезе. Добай президентасухъе кагъат хъвазе бугила. Дуца гъоб битӀарабищ кагъат? Дида цебе хъванги букӀа дуца доб. Кинаб кагъат? Кинаб кагъат? Кагъат президентасухъе Москваялде. Кинаб президентасухъе кагъат? Щиб Москваялде? Нилъерго Москваялдеха, дова буго президентасухъе. Я вас, нилъер гуро чияр Москва гьечӀо. Дица битӀун букӀа кагъат. Дица кагъат, ракӀалда жинда. Духъараб жо щиб гьабур, ккаларила, битӀичӀила. Я вас, ракӀалда жи, тедун живго. Кагъат щибаб? Москваялда кагъат ила. Гьабур. Тедун живго. Эй. Нилъ рокъор щварабго, жариятиго дида абула. Нилъер хӀакъалъулъ программа «Времяялдаса» бицунеб букӀанила. Ха! Цинги дица суратги босана. Кинаб ккуялдасаги ва президентасдасаги мунги хӀалтӀичӀин тӀадада. Гьадинго абурж батила, Асе. Гьадинго жо абурж гуро, хӀамчой. Гьадинго абурж гуро. ИтуричӀиларо. Щвани? Мима. Бицунеб букӀанила, дуца гьадав президент гьоболлъухъ ахӀулуги, «Времяялдаса». Я, вац, гӀадамал цо тӀаде ахӀулеб гӀадат буго, вац, ле, дида бичӀчӀулеб жо, сани толеб жо. СагӀат чан кӀвар бала. Своим соседом на чёрного барана. Конец цитаты. Уважаемый Хабибулла Гаджиев, ваше приглашение с удовольствием принято президентом. Визит главы государства, как сообщают источники в Кремле, намечен на конец этого месяца. Ну, а теперь Нилъеца цани бегизабула хӀапаш. Э, СахӀуч. Досда дир инсул цӀар гӀагисан васара. Гьазда дур инсул цӀар гӀагишай гури. Баба Заур дедил кколъо, да щиб абураб гьезда лъала гьазда. ХӀабуш. Сорорал маххул вагоназда жаниги рехун, Сибиралде. ХӀабуч, квачалдаса цӀакъ хӀинкъула та, ХӀабуч. О, бабай. ХӀабуч. Ле. Ту, ту, щиб вас дуе? Духъ 1000 гъурущ бугищ дихъе кьезе къарзалъе? 1000 гъурущ бугищ духъ ле къарзалъе кьезе дихъе? Сибиралда инав учезе гӀарац гӀагищ? О, чагӀи рачӀараб мехалда цебе жо лъазе ккеларищ вас дица? О, баба, дица дун тарагӀан табир щиб вас? ГӀарац, гӀарац жарият банкалда лъун буго. Жарият банкалда лъун буго гӀарац. О, баба, гьанже щиб вас дица абизе кколеб? Вай, цӀалун тараб гӀанта щиб вац? Э, ургъила буго, ХӀабуч. Ханал буго гьечӀеб, 400 гӀанаб жо селёдкаги бугони тӀубала. Гьаб щиб дихъе ханал кваназ вачӀунев чи? Гьадин валъи гъов живго вачӀунаро гъов. Цадахъ самолёт цӀураб кӀапила букӀунаре. Вай, дица вун тараб гӀанта щиб? Э, ХӀабуч, вай. Аса, то махсара букӀани хъвайчи. Махсара хъвайчи, ой. Гьединал махсарабазухъе. РетӀел тӀасуре холос. Дуца бицунищ? Баба, щиб дица бизе кколеб? ХӀабуч. ХӀабуч! Врачазулгун къотӀиги гьабун тун, больницалда ккезавун. Щиб врач? Кинаб больницалда? Ва, врачал цо дур цо щиб бугониги, ракӀи къотӀизе. Я вас, дир аппендицит къотӀун букӀана цебего. Бачазе бокьулха, бокьараб жо къотӀулха. ГӀантав дина чӀела. Дун гӀантав. Щиб гьабизели гӀантавлъун? Гьале дуда цеве гӀабдалзабазулги гӀабдал. Идиот! Аса лъо духъ справка гьечӀо идиот вугин абураб. Щиб вац гьабизе кколеб гьанже? Щиб вац гьабизе? Гьанже щиб вац гьабизе кколеб нилъеца, ия? Тамбу. Тамбов. Мальчик хочет Тамбов! Тамбовалде ина вацасухъе! Дуца, цо кӀиго къоялдасан тӀашай полициялде, чӀвазабе. ХӀабуч тӀагӀун вугин, араб бакӀалъ. Гьедин тӀагӀарал гӀадамал гӀемер руго дуда гьанна. Эх, сабри цо дихъа бажаруларо. Эх, сабри цо бажаруларо, ХӀабуч. Полициялъ дун хехго тӀадинабе. Дуда лъалаго, туснахъалдаса хӀинкъулев куцха, ХӀабуч, дун. Кив вугев ХӀабуч? Кив вахчарав дир ХӀабуч? Ия. ЧӀахъа цо, чӀахъа цо, рацӀцӀун тӀагӀарав чуручахъа. Дица бихьинин дуда рокъове щведун. Реш! СахӀуч! Гьанив вачӀа, гьанив, рахъине вачӀа. Гьанив вачӀа. Ассаламу алейкум. Бегьилищ? Ва алейкум салам. Гьал гордал гӀаги рагьизе бегьуларищ? Жо рокъоса бугеб махӀ гъанкъизе бегьуларищ? Эв, гьав щив, вац, гьав? Эв! ХӀайбулла ХӀажиев, рекье кколев. ХӀайбулла ХӀажиев вуго гьалев чи. Ала. Газалъухъ, токалъухъ лъехъ гӀарадизе кьун буго, вац. Амма бухӀаралъухъ кьоларо дица дуе гъурущ. Гьагъаб жо бухӀаралъин гуро. Э, мун цо лъикӀаб хӀалалъе балагье цо. Щиб, дун контролёрасда релълъунищ вугев? РачӀа лъай-хъвай гьабизе. ГӀалихан Хангереевич. Правительствоялъул хӀалтӀухъан. ГӀодор чӀаян абиларищ дида? ГӀодор чӀа, хӀурматияв гӀодор чӀа. Баркала. Саху ХӀасангӀалиевич мекъи кколев ватичӀо. Чи жойла? Муш гӀинкъавги иш вугев? Гуро, гуро, Саху вуго дун, Саху. ХӀалтӀи пиша щив вугев нилъер Саху? ХӀалтӀула бачуна, шофёр вуго. Щиб бачунеб? Троллейбус бачуна. Э, троллейбус бачунев шофёр. Бегьулеб батани дунги ХӀайбулла ХӀажиевги кӀалъазе ккей. Дургун цинги букӀине дир кӀалъан. Бегьулеб батани. Гьале гьаб мусор базеб. Дун щай вачӀаравали дуда бицунеб? Бокьилан цо баян гьабуни. Дуца президентасухъ кагъат хъван букӀарищ? БукӀана, цинги? БукӀана. Цинги кив гьев вачине дуда ракӀалда бугеб? Гьале гьаб бокьовищ? Ле, мун дида ахӀизе ккеларо, Самир. Хъван букӀана дица гьеб кагъат. Махсараде хъван букӀана дица гьеб кагъат. ГӀадинго хъван букӀана дица гьеб кагъат. Махсара? Кинаб махсара? Гьеле гьеб жо махсара кколаро, гьалмагъ. Гьеб буго, гьеб буго политика. Гьеб буго кӀудияб политика. Ле. Мун абун дие махсараби гьарулев. Дида дур политика бичӀчӀуларали. Я, цо чи цоги чияс рокъов ахӀизе бегьунгутӀи щибасани бугеб? Бегьула. Бегьула, щай бегьулари? Дуца гьоболлъухъе ахӀизе бегьула ХӀайбула ХӀажиев бокьарав чи президентун батӀияв. Президент чи ва бихьинчи гури. Гуро! Ну, президент вуго, хадуб живго щив президент? Нижеда абуни гьаниб къаси-къад макь щоларого, хирхирияб халкъалъе хӀалтӀулеб. Мунилан абуни цо кинабалиго кагъат хъвалеб. Ккана хавацихъе динан щиб ханжаби? Хъвай, вацани, дун хванин хъвай жагьаз. Ара, бакачӀ, гьанин хъвай, вас, дун. Але, абу, психбольницалда дун вугин хъвай. КватӀана мун психбольницаялда гьанже. Гьанже дун хӀажатхана. Гьанже щиб гьабизе кколеб дица, вац? Щиб гьабизе кколеб? Мун хӀалтӀизе ккола дир инструкциялда рекъон. Рокъоб бугеб къайи кинабго хисизе ккола. Диван, стол, бакӀал. Щиб жо я? Буго рокъобги кинабго жо. Бугьун гӀунчӀоде гӀунтӀ. Бихьулищ, гьай, гьалмагъ ХӀайбула ХӀажиев, дуца нилъер хӀукуматалъе гьабун тараб кӀудияб зарал. Гьабго щинаб жо босизе ккани. ЧӀая. Дуца ахирисеб нухалъ цӀияб тӀажугӀи ккеле рехун. Щиб жо илия? Дир бугила цоги цо цӀияб тӀажу. Ага. Дица гьеб ретӀула цо бертахъ кколеб мехалда, цинги гьанив къватӀив вахъунеб мехалда ретӀула дица гьеб. Гьелеха, костюм, кӀиго гурде, тӀажу, хьитал, унеб бугебщинаб гӀарац. ЧӀая. Дур хӀатӀил размер щиб бугеб? 42-абилеб размер буго, хинал шотаби ретӀараб мехалда. Дирав ккела. ЛъикӀ буго, лъикӀ буго, шотаби гӀаги щай ретӀунеб жо. Риза. Хасало, хӀатӀал хихизе. Ле, дида бичӀчӀулеб, дица сундухъ вацал кинабго жо босизе бугеб, ия? Не, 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 дица хӀаял гьалар. Дида биккулар гьеле гьезда. Гьалмагъ, гьадав президентасда цебеги дуца гьеле гьеб гӀалаго жо гьабичӀо. Нужеда цебе рагӀи божо, цӀабизе бегьуларо. Бегьуларо, бегьуларо. Щайилан абуни, президент жибго-жиб цохӀо вачӀине гьечӀо. Гьевгун цадахъ рачӀине руго цойгиги улкаялъул вакилзаби. Гьединго рачӀине руго къватӀиса улкаялдаса корреспондент. Гьеле гьез кинаб къимат нилъер гьаб дуе кьуниги, гьеле гьединаб къимат кьезе буго нилъер Дагъистаналъе. Дуе бокьилищ, гьалмагъ, нилъер Дагъистан Россиялда цебе суризе? Узухъда бокьиларо, щайилан абуни мун ккола магӀарул, магӀаруласул берцин букӀине ккола кинабго жо, жаниб чӀолеб рукъ, гьабулеб хӀалтӀи, ретӀулеб ретӀелги. Масала, гьале гьаб дир хӀатӀа. Гьалмагъ, гьаб бикьа. Мун хутӀизе вуго нилъер гьаб Дагъистаналъул патриот хӀисабалда гӀумруялъго, дица гурищ? Базеги бан дирго гӀарцухъ памятник базе буго дур, лъезе буго дур, цо бищун гӀадамал гӀемер цӀикӀкӀараб бакӀалда. ЧӀая. Гьаб, Дилималда, Дом культуралда цӀикӀкӀар. Архъабашалъе. Я, вац. Дида дуй дидасан къваригӀараб жо. Амма гьев ватӀаналъ. О! ВатӀаналъе гӀолоха. Аллагь хӀайдула. ВачӀая гьаниб. Гьанже гьабсагӀат гьабе дур меседил. Кирит босула кирит ад. ВатӀаналъе гӀоло. ВатӀаналъе гӀоло. ВатӀаналъе гӀоло. Цойги? Цойги бихьизабе. Эла, эла. Гьанже мун, гьалмагъ, нилъа гьудае къватӀив йиго нилъер Агошкина, дос ретӀа къаразавила мун. Я. Гьецинго къачӀа. Ле, лодерал! РачӀа! Алло. Дун вуго дов, гьаб цо президент. Гьанив гьоболлъухъ ахӀизе бокьун, цо кагъат хъван бугищ жинца цо. Лъанищ дун? Цо президент ахӀа телефоналда. АхӀеха, нилъерав ваги ахӀе, нилъерав. Ва бабай, ва дада, дица унтараб жо. Рагьухъе буго, рачӀа шала. БенчӀелъун бугури, хӀабуч мун. Чи, бахиллъунищ ккела? Дуца супермаркеталда ккарагӀади вухӀабуч. Босе, хъали, дуего къварагӀанщина, босе, босе, добаса босе. Кинабго босе. Гьаб лъие, гъозулищ, нилъерищ? Дур буго гьаб, дур! Лъицалас амара мугун хъацандизе ия. Гьекъон буго чияс, техале гьекъон ватани, толароре гьаз, гьал жеги тӀаделъизе ккола гьал. Гьадинаб чӀухӀараб рокъоб макьу щоларо асид. Э, макьу щоларищ? Дуца дида баги хъалеб кинаб буго? Дуца бугурищ гьанаб кинабго багъаризабураб? Лъица? Лъица багъаризабураб? Дица? Абилищха? Абе. Абулеб бугоха, хӀабуч. Абе, абе. Гьереси бицунесул бакъваги хавхо. Жо, Илья. Щиб гъо? Мат? Кида хъалъали бугара хӀабучабищ гьадин гӀаксалда кколеб? Щиб гури лъай, тӀаса ккезеги бегьулин. Аса, аса. Щиб? Дуда лъалищ дун щай вачӀарав? Лъала, щай лъалареб? Щужуялъ къватӀир речӀчӀун. Кин гьадин, вас, дуда гьеб лъалеб? Я, ва, чемодан гьунукъун хъале мун, чемодан гьунуго мун. Гье, гьавуч. Гьадаб чи нижехъе хавачӀун ккара. Цо нижее цо вагӀзаги цӀалун гьабуч, нуцӀикӀалдаса вохаги. Жарият дида тӀаде лъиги хъахӀабищ? Я, вацгӀеле, жарият бицара, жарият, жарият. КъватӀихъ ккезе, вацгӀой. Дуца бицун жо щиб гьабун? Пиво ин. Дул щивго чи гьечӀо. РакӀ гурхӀула дуда. Дудур-дур гьани цо. Дилиман цо кӀиго къвачӀани, дуда жалгура матӀолзабул хабар руги. Цо кӀиго къвачӀани дуда. Дида кӀола, росулъе яцалъухъе инеха гьавуч. КӀола дуда. Дун ана яцалъухъе. Аха, яцалъухъе, а, а. Уни чи уна, дихъ вачӀунаро. Хадав чи вачӀунечӀищха? Лишний чи вуго. Биччан пецо лъица букӀаниги, диде цо рагӀи абизе. Гьесул квер босизе щиб гурин? ТӀайцин вахъунаро дун. ЧӀайшуда. О, магӀил гъола. КӀиго къо. А, кӀиго къо иш дуяниб. Абу, Шатиматани. Дун ина. Оцо будкалде. Гьанисеб дукӀа. Дур гъоб ахи, иргадулаб ракӀалъе чуриз ккеларищ? ХӀабуч, дир кесени жарият. А, диде хали. ЯчӀине бегьилищ? рекъе кколей ятичӀо. Дун? Дун гъов чи вуго. Аллагьасе рецц. Аллагьасе рецц. Мун гьале ярагъул чи вуго. Дида лъазабун букӀана мун тӀувараб цо яхӀичӀ вугилан. Дунищ? Унха. Унха мун. ТӀоцебе йихьарав чиясул хӀакъалъулъ пикру мекъи бихьизеги бегьула. Бегьулаха. Амма кин бугониги дир буго бакъ гӀадаб интуиция. Гьеб буго, гьеб буго. Бакъ гӀадаб. Дуца дун гӀемер мехалъищани эхетун чӀезезе. ГӀодовица. Алиханица бицун батизе буго дир визиталъул хӀакъалъулъ. РакӀ бацӀцӀадго абун, дие цӀакъго бокьун букӀинчӀо гьаб авантюрада гъорлъ лъун. Щиб гьабилеб? ГӀеларищ гьалгощинал санаца хӀалтӀи гьечӀого рокъой ккан. Дуда бичӀчӀула. БичӀчӀула, бичӀчӀула. РачӀа, гьанжего лъазабун тела. Президентасда ва гьесул чагӀазда цебе гурого, дуца дида чӀужуйилан абун. Гьанже абун, дица дуда анкьила этикет. Хъода чӀвазе лъугьуна. Лъазе ккола президентасда ва чӀахӀиял хӀакимазда цадахъ кин вукӀине кколевали, сундул хабар бицунебали. Гьелгун цо-цо нахъе кин гӀурулъ ва гьебгун. Цебеккун лъазабун тела. Контракталда рекъон дур чӀужулъун дун йигониги, къварил гьечӀел жал дидаса тӀалаб гьарула. Кьижизеги нилъ батӀи-батӀиял бакӀалде кьижи. Мун гьабуни дур гвани. Дурги дир дудуя. Кинабго контракталда рекъон. РачӀа, гьанже хъвадизе. Дир цӀар буго Зулихъ. Саху! Саху? Саху! Гьеб щиб, тӀокӀцӀарищ? Гуро. Паспорталдаги дун Саху ХӀасаналиевич. А, ХӀайбула ХӀажич гурищ мун? Гуребха. Щибха? Щибха? Лъай хъвай бичӀчӀи, Саху ХӀасаналиевич, троллейбус бачунев шофёр. А кивха вугев? РацӀцӀун тӀагӀая, рацӀцӀун тӀагӀада! Гъурун лъугьаял, гъурун лъугьада! НагӀана батадал! Ккола щибха цо гьабацо! Фаризат гьениги жугьалъул бетӀер чӀинтӀизабизе! Жиндие дила гьукъун бугила, гьал хӀакимзабаз жиндие гьукъун бугилаха гӀарахъ бичизе. Ккола щибха цо! Гьабичго. Э, ГӀабуч! Гьобол ячӀун йиго духъе. Заман батун буго. Я гъари, нужер тӀокӀаб хӀалтӀи гойчӀечӀел дида хабар чӀухӀи гуро. Йо! Дун нуж гӀадинал, гьей, воспитанный ватичӀониги, дидаги лъазе руго гӀадамал къабул гьаризе. Дица щив вачӀаниги къабул гьавуларо. Кедун жив. Абу-Жайса, Жайса. Я, дуда дун мекъав вичӀчӀун вуго. Гьале гьалъ рикӀкӀун йиго мун жиндирго гъов чи. Гъов, щив гъов? Щив гъов? Дуда бажарулищ вас бецина бичӀчӀизаби дуйго абизе бокьараб жо? Гъов. Лъаларев заха. Лъаларев, лъаларев. Дуцаго бице асда гъов щив, гъов чи. Дун унев вуго тирасев. Дида мун кинго ракӀалде щолеб гьечӀо. ГӀажаиблъизе ккараб жо гьечӀо нилъ щиб. Нилъеца жеги лъай хъвабичӀелъул. Кинилаха нилъеда абулеб? Нилъеда абула Зулизат. Вай, зурищ! Щуабилеб классалда цо партаялда нахъа. Ва баба, йикӀарай цо тӀонтӀразул цӀурай жо мун. Гургуралъул хоно гӀадаб жо йикӀ. Гьанже цӀакъ кутакалда берцинлъунги. Мунги дунги, хӀурматиял, цо классалдайин щай гурин, цо школалдацин цадахъ цӀалун рукӀинчӀо. Батиларо. Цинги щиб, мун дунго рахъи рукъал гьал гӀаданищха? Дун балагьун чӀунего, кидадай дур гьел гохӀдараби лъугӀула хадуб мунгун гӀадан гӀадин кӀалъазе. Гьанжеги щиб? Духъе рачӀун рукӀана дураса. Дураса рукӀин чӀвалиса? Дуца контракт хъванищ? Контракт? Кинаб контракт? Гьале гьаб. Гьале. Ма. ЦӀале. Ниж гьалда гъоркь гъул бацарал ХӀайбула-хӀажиевасги ва хӀукуматалъул вакиласги гъул бацана гьаб контракталда гъоркь, ХӀайбула-хӀажиев рази вугилан заманалъе чӀужу ячине. Гьаб договоралде рехун президент гьанив вачӀарабгӀан заманаялъ господин ХӀажиевас туразаризе ккола киналго чӀужуялъул малъа. Щиб жо йилее? ЦӀале, цӀале. Я, чӀужуялъул цӀар бахъараб бакӀал контракталда бугеб. Гьаб гъул бас дур бугищ? Дир бугин ккола гьалав. Гьаб гъул бас дур батин, мун щайха гӀабдаллъун хӀалев? Дуе бокьаниги, бокьичӀониги дун ккола дур чӀужу гьаб контракталда рекъон. Президент вачӀун досу дун хӀехьезе йиго. Батани, мун кколев хадир контракт жуйищ? Цинги гъул басана контракт. КигӀан кьураб, кигӀан? Ургъел чӀваге, дур чвантиниса капек унаро. Дир чвантил хабар гьечӀо, яни. Дуда лъалищ контракталда рекъон росасул руччабазе цӀар йохьия? Амма диниздехун кинаб бугониги хурхен гьечӀо. Дида цебе лъураб масъала буго, дуца президентасда дандчӀвазе культурно ва грамотно лъугӀана иш. Гуронани, ХӀайбула ХӀажиевас скуризабизе бегьула асул республика. Сахаб тарбия щварав чиясе дир дандчӀвай гьабуларо гъол. Дица мун гьабулалъухъ ахӀунеги чӀуя. Бихьулищ, дуца ритӀухъ гьаруна дир пикраби. Нужеда цебе щиб рагӀи гошабизе бегьулареб, ие, ё. Ё. Дуда лъазе бокьун батана нечӀищ? Дун вуго. Дирго рокъов. Ле. О, дунги йиго, хӀурматиял, хӀалтӀуда. Ого-го! Хьезехъин буго жо бихьуларищ гӀадамал? Гьай, рагӀула жиндирго хӀалтӀуда. Йо, щибдай букӀинев дица мун прописать гьаюн гьанир рокъой, ия? Прописка гьабичӀебги бегьи. Амма президент вачӀунев хӀехьезе ккола. Кин бугониги, кагъат дуца кидав хъван букӀараб? Дица гуро. Гьаниб кӀияб жо. Дица какдида хъван бугинчӀо, дие хӀалалъ чӀужу ячейилан. Ой, динги цӀакъго бокьун букӀинчӀо, мун гӀадинаб хазиналда аскӀой чӀезе. Так, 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 цо-цо жо бичӀчӀи ккананго. Щиб? ЧӀая, чӀая, чӀая. Мун рази гьечӀоха? Гьале гьаб дурго хӀалтӀуда вищ? Лъица ккунха мун гьанив чӀезавиниги, йо? А, гӀадамал, бичӀчӀуларищха дида? Алъие дир квартира букӀ. Президент вачӀинегӀан, ай дир контракт чӀужу. Президент араго бащда къотӀун квартираги босун, гьайда! Дуда лъалищ мун щивали? Щив дун? Абе цо. Мун гӀадан ву! Мун кӀудияб хӀаракат гуревги, гӀакълуги дуреб маймалалдалъун уреналда. Гьаб обстановкалда хӀалтӀизе дихъ бажаруларо. Гъорида хӀалай. Дуда дун гьедигӀанго гӀантав вугин кканиги, маймалакалъул уровеналда дие хӀакъу батананиги, гьедигӀан гӀантав дун гьечӀо. Алъул жаваб лъица кьезе бугеб? Дицайищ? Воре, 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 воре. Дида диккула. ТӀаде жолъи хӀинкъучги хун. Балайца, балайца, балайца. Бащда сагӀат гьечӀо рокъо жани ячӀун, гӀумруялъе лъураб рогьо бан. Дица Америка рай. Батани гӀенекке цо мудихъев. Чвалхъе жеги батани чорохъи, чвалхъе, чвалхъе. Гьабе гьеб хехго. Дир заман гьечӀо мун гьезе. Щай? ГьабсагӀат гьаниб букӀине буго пресс-конференция «Творческий интеллигенция». ЦӀакъ букӀина кӀалъазе, щиб бицунаги мун гьелгун кӀалъазе. Гьеб дур иш гуро, гьеб дур иш гуро. Мун щиб кколев, дихъе рокъойги ячӀун, дир лъади йигилан чӀезе ккани, гьея. Дуда ккараб дир сабуралъ ахир гьечӀоданищ? Йо, дун вуго эркенав чи, дица гьабизе бегьула диего бокьараб. Ав, Махач. О, цебего, цебего. Гьедин батани, дихъе гӀенекке, хӀурматиял, цӀакъ къваркье. Дир хирияв, мун эркенав вукӀана, дуца президентасухъе кагъат хъвазе. Гьелдаса хадуб лъугӀана дур эркенлъи. Гьанжелдаса нахъе щибаб дур гали, щибаб дур рай букӀине буго дир контролалда гъорлъ. Гьанже дица кьола дур жаваб. Гьанже дица хӀукму гьабизе ккола. Бегьулищ мун динаб кӀвар бугеб данчӀваялда виччазе, бегьуларищ? РакӀ бацӀцӀад дуда абуни. Президент дуда ришай гурин, гьабсагӀат хӀайвангун данчӀвайцин зарал гьабуна. Кинаб бугониги, данчӀвай букӀине гьечӀо, дица дир гури комендантца дузухъе дур хӀадурлъи хӀалтӀалъур кьечӀого. Дуда дун лъикӀичӀай. Гьанис нахъе. ТӀамуге дун чӀужугӀаданалда квер бахъизе. ЛъикӀ, дун ин. Дун ин. А дуца. Ай! Мун ургъизе ккелаха, дун ун хадуб дуйго букӀун жо. Вай, вай, вай. ХӀинкъизавун тарагу гӀадамал, дун. Дица мун хӀинкъизавулев гьечӀо. Президент духъе лъидал вачӀинев вугев. Амма дозда цебеккун лъазе ккола, щив чи гунел данчӀваз. Дозул кинаб бугониги шаклъи кисбиур. Нагагьлъун шаклъи кканани дос. Щив дос, дос, щив дос? Дос бокьараб жо буго, президент мунгун данчӀвачӀого вукӀин. ВачӀунев вуго президент жанив. ХӀайбулан, кив вугев мун? ХӀайбулан. Йо. Кроме сюда. Президентасда лъазе ккола дун гьанив вукӀин. Дун ватизе, я. Гьединаб суал дос кьезе гьечӀо. Щай? А щай гурелъул? Ну, бегьа вухисез бегьа цогияс. Кинаб цогияс? Кив цогияс? Гьедин, гьаниб батур рукъо. Кив? Гьурмадасан мун лъаларелъул президентасда. А, не буго хасалал цеги дун изолировать? Да, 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 да. Мун битӀун тӀаде ккан. Нужеда гьадаб бикьетищ? Нилъер азбар гьабун чӀала гъоркье чӀвазабун буго. РачӀун руго тракторал, экскаваторал, халкъалъул гӀемерлъи. Гьабуш. Парк гьабизе буго азбар бакӀ. Парк! Ле. Гьа. Дида гьаб гӀала гъожала кьогъо будкалда ун бажаруларо. Дитер дидун Фаридатихъе цо боцун вачӀина. Э, Фарида, дида гьаракъи кинабго конфисковать гьабуна. Кинаб конфисковать? Лъица? Гьал нилъер гьунт багъараби? Гьай, щиб гӀайиб? А, щиб? Дуда цӀехон буго. Гьаб жо самопалащал. А. Дос абуна, кинаб самопал букӀунеб, дицаго гьабунин. Гьанжего, гьан гьеб ричунел. Запас иш ваз рокъов, запас иш. Они. Гьадалъ бачокалда бакъги букӀанищ? Жарият! Гьадин жоялъе полиция. Щиб полиция? Кинаб полиция? Дица дуда абун букӀинчӀищ? Нилъер гьале гьаб азбар цӀун буго полициялъ. Азбаралда полиция, нуцӀидалда полиция. Гьале гьаб дур нуцӀида хъул букӀиго. Балагье. Щалниги хахӀаб щух риччалел. Гьале. Дун хутӀизан хахӀаб. А, ну, пуна дуца, мун. Я, гьадав духъ вачӀун вукӀара кӀиабилеб подъездалъ. Гьадав Муса, сварщик Муса, рыбак, виччачӀо. Дир гьумер бухизавчи. Дир гьумер анишаси. Гьадав азбаралда букӀараб гьакалачи запорожец ана босун. Азбаралъул цебе сурат суризабулеб бугилан. СахӀу, мун дица асахӀу дуреб къваригӀунеб хабар лъугӀун батани, динищ кӀиго, деб цо. Толанча, толанча. Дур асда ццин бахъунге. Авариг хъачӀав чи вугониги, ракӀ бацӀцӀадаб. СахӀу! ВатичӀого нижер кӀазалги бертинагӀу. Гьале, гьадинаб махсара чи вуго. Абуч. Щиб вацуе? Нужер гьадан кухня бачӀанани. Дица даже квалквал абиларо. Биччалечи хахабуч. Амма доза къалаги лъалищ дуда хабал гьабила. Гьедин гъосул хӀакъалъулъ бицунареб. СахӀу! Дуца жакъа къоялдаса нахъе дида щибниги цӀехоге. Жакъа къоялдаса гьаб рукъалъул бетӀергьанчӀужу ккола гьале гьай гӀадан. ТӀаса ккан цӀар щибилеб бугеб дуда? Зурижат. А, Зурижат. Кьингал мус гъололгун Зурижат. Унте. Унте. СахӀу, кухня. А. Къайи киб хьезе бегьула? Дуда дун плащ киб базе бегьула? Дир мацӀалда бай. Раз, кӀодо. Дуца чӀужу киданиги ячун цин ккунатила. Дун гӀадал ккунеб чӀужуги. О, кидаги. Щиб дуда бихьулеб жо? Дуда чӀужу гӀадан ахӀязецин лъалеб гьечӀо. Лъалеб батичӀо, Аллагьас рецц бугоха. Дур дида гьикъизе жо гурищ? Дица духъе гьарун чай рицӀцӀахъан гьечӀо. Мун лъазе бокьараб жо гурищ гьечӀо, мисалалъе, дун росасда йигищайги йичӀищайги. Дица дуца цоги нугӀалда абулеб буха, дица духъе гьари чай рицӀцӀи гьечӀо, йо. Умника. Кие уникӀарай? Росасе, цо дагьаб мех. Ва дир гӀайиб хацаги мун росун ятӀа гьуинаб. Дица дуда гӀайиб бугилан абулеб гьечӀо, амма нилъеда цоцазул хӀакъалъулъ щиб бугониги лъазе кколелъидал. Президент вачӀунан, ну, кин бугониги нилъ гьанже рос-лъади. Контракталда рикъун. Кив халуги анчав? Кив варав? Щив? Ав росдал жо кив вугев? Росдал жо гурун ана. Цойги ялъа хъуматила. Кив тӀурулев бихьинчи чӀужуялдасан? Дур хӀисабалъ. ГӀакълу бугел руччаби хӀехьезе кӀоларин. Ва бабай, ва бабай. ГьадигӀан гӀакъила гӀадан ГӀабдаллас гӀакин ккурин гарман. А, ГӀабдал вукӀинчӀо дов. Дов вукӀана адвокат. Асие гӀоларго букӀарщи ватинги гӀажалищ? Лъаларо, амма дос абулан, чӀужу гӀадан йикӀин гурин, ясикӀо гӀадан бецинай, вана хукъ. ГӀакъ битӀарай хай. А, дургищ кепир бугеб? шабака, кинаб букӀаниги пикру гьечӀо. Гьеб унти бачӀа. Вообще унти бухъин кколеб. Это мой взгляд. О, тӀаса лъугьа. А дуца щай дурго хӀакъалъулъ щибниги бицунареб? Гьаниб гьачӀдал цебе дуца дир гьаб личный дела бегун батун дурин нахъе. Дие дудаса найз бокьун батун. Мун щиб абулев вукӀунев? Кир хӀалтӀулев вуго? Гьале гьаб бакӀалги гӀоло чӀун вукӀун. Гьеб гьабсагӀат. А, хӀалтӀулев? Гьале, гьале, гьале. ХӀалтӀулев кив вугев? Сурат бахъула, сурат. А. Мун художникищ? Гьедин абизеги бегьиларо. Дица рахъула суратал зонода. Чи хола, дица гьесул сурат бахъула зонода. БукӀулищ хадуб дурго хӀалтӀи? Чед гьикӀалъе гӀолгъила. А чӀаго чиясул сурат бахъизе хӀалбутан? А, чӀужугӀадамалъул сурат бахъизе хӀалгури ккечӀищ? Президентанги вачӀиналдехун хурхен ругищ гьеле сураталъе? Дуда щиб, токалъищ кӀабураб? Дир чӀужу ячун ана полиция. Дида гьоркьохъан рихьана. Эй, вацачунаре, щиб ккараб жо? Абуна гӀадин букӀинчӀеб гьадин. Хъваге гьеб кагъат. Щиб кагъат, вац? Кинаб кагъат, вац? Кагъат хъван букӀинарищ дос? Америкалъул президентасухъ. ВачӀин! Гьабул чидасаги къадараб жо щибилеб буго? Ва бабай, ва бадай. Ва бабай, ва дадай. Ва бабай, ва дадай. Нужер ккун буго. СагӀат базе кӀоларо далда камералъ. ЦӀацандизе чи щвечӀани хвелегури дов. Тасги ургъила бугес ахӀуч. Ура камералъул гӀемер гӀадамал рукӀун абула. ЦӀацанди чи камиларо гьалъие. Одиночкаялъул ккани. СахӀуч. Президентасухъ кагъат хъванилан абулеги цониги чи дус нахъе хьухьечӀо. Гъой лъела, гъой лъела. Качала, тӀаса лъугьун гьаниги гъой цоги щиб букӀани, гӀалаб бужарила. АнцӀ-кӀинчӀо дица гьадав, нилъерго участковыйасухъе 5000 гъурущ кьуна, компенсация. Щиб абун, вац? ХӀурмат хъат тӀамунилан. Гьабуч, дуцал занал къачӀала гьарула, дур полицияда лъай хъвайго гьечӀебищ? Воре, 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 воре. Дица гьанже гьаруларел занал, гьунте. Дица гьаруларел. Щибдай гьабуни? Росги лъадиги туснахъалда ккани, гъо цо камералъул тӀамуларода? Щив щваниги вукӀина хадув веккезе. Гьеб гьабиз буго. Я вообще? Каниги батӀи-батӀиял камералъул. БатӀа-батӀа гурищха? Накабазда чӀез ина дозда цеве. Йиччазеги бегьула. Мун гьанив малакьищ дибулев? Киве гӀедегӀарав, Алма? Туснахъалде! Гьале чи, тӀоцеве вихьулевго туснахъалде гӀедегӀарав чи. Гьесул чӀужу полициялъ мекъи ккун ячун ун йиго. Дуда кумек гьабизе кӀоларога, асда ургъел чӀвазе бачӀо. Ургъелали асда некӀого чӀвазе кколаан. Полиция кӀинчӀо дур чӀужу. Дур чӀужугӀана дир чагӀазе ячун. Дир рукӀ-рукӀ бакӀ хӀанчӀана гъос. Намордник бан кьедо. Гьабула. Дир чӀужу хӀакъир гьаюлеян. Жеги лъаларо дица щиб хӀакъир гьавулев дугьани. Психушкаялда. Психушкаялда щай? Дове гурищ цо дагьал шарикалги кьурила дос. Гьелена хӀули гӀадин тамаха жоги гьаюн, тӀадвуссунги ячӀина. ЧӀужу гьаб, чӀужу. чӀужу гӀадал гурого. Гье. Гьабу, чӀуцӀагӀаги бичӀчӀизабе, вас, гьатта дир чӀужу гӀадал гурилан. Кколеб бугищ гьагищ? Киб ват нилъеца гӀумру гьабула бугеб? Киб гӀумру гьабизе бокьун бугеб дуе? Провокатор! Дун провокатор? Мун провокатор! Щайилан абуни, дуца дурго мадугьал ХӀайбулла ХӀажиев тӀамун вуго гьекъезеги гьавун, президентасухъ кагъат базе. Гьаб цо бугищ? КӀиабилеб, дуца дурго чӀужу тӀамун йиго Америкаялъул президентасухъ кагъат базе. Ищиялъул заманаялъги Саху ХӀасан ГӀалиевич, дуца нилъер президентасда дагь букӀана. Киса гьадин, вас, нужеда гьединаб иш гьалкьалеб? Дир гьединаб хӀалтӀи букӀунха. Дунилан абуни, хирияб халкъалъе гӀоло хӀалтӀулев вуго. Цо-цоязда данде. Гьай, гӀелин гьанже нуж. ЛъикӀ буго, гьана. Зурижат, мунги ХӀайбулла ХӀажиевги витине ккола дунгун цадахъ. Дозие бокьун буго президент щивго дандчӀвазе вугевали хӀерхъ гьабизе. Дол щал дол? Дол! Дозда лъазе ккола щивгун президент дандчӀвазе вугевали. Э, дун квардалъа ялъи ругел. Гьанир руго, щиб дуе квардалъа? Чорокал руго, сер тежалго. Чорокал къварагӀунги ругел. Щиб гьабизе? Ле буго дуе дир квардалъе. Дур гьеб дурго къадру цӀунизе бокьун батани, метер радал хъулухъ балагьичӀел гьале гьаб бакӀалда. Дуэль? Мун гьалмагъцин дир къваасалда вахъ, цинги кӀалъалин нилъ кӀиялго. БукӀаниги дица мун тӀаса лъугьун тела, дир жакъа лъикӀаб настроение буго. Зурижат, машина гъоркь буго, мун жакъа балагьун. ТӀаса лъугьа дидаса. Дица тӀокӀа гьал хӀаял хӀала. СахӀуч! Дун кваничӀого гьабусина. Дида чара гьечӀого вихьизе ккола. Цинги хадуб жаниб рачӀуна Москваялъул министрал, гьезда хадуб гъозул охрана. Мун добго хӀалалъ дузе гьимизе ккола. Бабай, гьази гьиме, гъози гьиме. Гъоза дун гӀабдалин ккеларищ? Ургъи чӀваге, дов ругьунал чагӀи руго. Мун гьимизе ккола добго хӀалалъ. Гьа, лъикӀ буго. Охрана танин, хадур министрал рачӀуна. Яхъри, дур гьумерихъул цӀикӀкӀиго щиб, гьиме. Гьа, лъикӀ бугин магьале. Гьиман. Гьеб буго сахаб тарбия. Тарбиялда рекъон мун гьимизе ккола тӀад рачӀарал гьалбазе. Хадур жан рачӀуна пресс-службаялъул вакилзаби, секретариат, хасал протокол хъвалеб къуллукъчагӀи. Йо, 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 чӀа, чӀа, чӀа. Гьев гущина, хъулигӀла, дир рокъор жаниб. Гьаб гьитӀинаб бакӀалда кин рачӀунел, йо? Ургъи чӀваге, дохъ, короче, дуе хьизечӀо. Гьезда хадурги жанир рачӀуна, министр рачӀуна гури, хадув бакун вачӀуна нилъерго президент. Мун уна президентасда аскӀове, бала гьесда къвал. Бицай. Ну, гьеб буго этикеталда рекъон гьабизе кколеб. Так надо. Имана, аскӀов ана, ана. Мун щиб, дида бежан хъалищу? Дурго бакӀалда эхетия. Гьанже лъикӀ балай дихъ. Дун ккола президент. Дун вачӀуна жаниве. Мун дие гьимула. АскӀове вачӀуна. Бала къвал. Ва бабай, гьал къвалрай, гьал къочардаби сундуй гъай, гьал жал. Кибго къвалрай лъугӀана, дана, всё. Хадур, кинацаго цадахъ хъачӀ азе. Ва бабай, хъачӀ, хъачӀ. Ну, гьебги буха, этикеталда хъван гьабизе ккола. Гьеб бугеб, хъвана, хъвана. Гьеб мехалъ бакӀун рачӀуна живго Россиялъул президент. ДикӀ щварав господин президент! Ниж духъ урхъун рукӀана. Бегьулев ватани бачӀа жанивегӀан. Сахлъи кин бугеб дур, господин президент? Дур камилаб нухмалъиялда гъоркь лъидаго рукӀинчӀел гьадин талихӀал руго ниж. Аларда гоптара. Муги хасахӀ. Кидаго заман гур мехалъ. Дуда рихулечӀищ хӀалтӀи ругел. ХӀалтӀуда муна. Виччаларо отпускалъ витӀарав чи вугилан. Рокъой, адай чӀужуялъ. Кив хадурги? Кив ине? Щиб ккараб? Риччанищ, Жарият, риччанищ? Риччана. А, гьаб бералъ щиб хъацинги? Я, гӀодов ккун. Жарият гьезарал гӀодов ккунищ? Абуй. Сихушкас къватӀир рахъаги. Щвезабун бачӀана. Дуца дила жиндир гӀумру хвезабунила. ТӀаса мун кухняла. СахӀур! Мун дубе психушкалде хвал гулгъеро гурчӀун рукӀарав. Дуца бицун жо щиб ю? ИнчӀо! Нухдаса пирожкаби росана. А дуца хӀалтӀуде кканчи дуе кида бугониги тӀулдур росас? Щибизе? Гьачги гущи кканчи тӀулдур рокьизе бегьуларо. А, бегьулаха. Гъоркьиса. Дица долъи ваза босун букӀунарищ? Гьаюраб къоялъ. Гъолъ ваза дир ботӀрода ххуна. Жандина паразит гӀарац чӀалгӀаде хвезабуни. Саху, ваза буго гьадинго гьесин ахӀи. Худуй, абун. ТӀулдур руго. ТӀулдур руго. ЧӀужугӀадамалъул рекӀелъ цо батӀияб асар хирияв. Дуца хӀалбихьи дуе тӀулдурас, тӀулдур бихьи дуе. Лъалаго, хисун ячӀун. ТӀулдур? ГьабсагӀат ккунищ? ГьабсагӀат ккелев. Лъаларо. Гьабу! Дуда кин кколеб, росулъ лъикӀдай тӀуду? Цо суал кьезе ватарав чи вихьуларев цо. Зар бихьизабе гъолдале. Дуца цо нухалъаги гъолда зар бихьизабун букӀарани, гъол тӀудул жинцаго раччизе рукӀана дуе. Зурижат, биция. Руччабазе бищунго кинал тӀугьдул рокьулел? Берцинал, СахӀур, кутакалда берцинал. Абуч, цо хӀалбихьани кина ккела? ХӀалбихье, хӀалбихье. ТӀоцебе зобарилъул дурай бералги хъахӀиларун хьвадулел. Мун дида божа, СахӀур, жеги цониги чӀужугӀадан тӀугьдузда цее хӀехьичӀого хутӀичӀо. Ккараб ккун букӀина, Зурижат. Дуца щай гьаб гьаб васвас диз тӀамулия? Гьел тӀудузул квацӀи хутӀун букӀана агъаса щечӀеб жо. ХутӀараб щун букӀана агъаса. Гьесул чӀужуялда жиндаго лъалеб гьечӀеб къайда, щибго талихӀайги куц. Лъил? Жариятилищ? Ва бабай, сундулъаги гьагъи талихӀ бугеб. Жарият. Гьеб дин рагӀаб бихьизабун бажараб. Гьеб хӀалада болъа. Агьа. Дуе бокьун буго абизе дица чара гьечӀого чӀужу ячине кколилан, дир хӀалада гьеб бичӀчӀизе ккани, вищ? ЦӀакъго чӀужу ячине кколаро. РекӀелъе гьечӀо, гьеб сунцинги бихьизе. Гьав, сахӀучил рекӀелъе асар буго, а диде рекӀелъе гьечӀо иш? Дуда дун гьанжеги мекъичӀо. О, мун ичӀизе ккани, ункъо институт лъугӀине ккола чияс. Дун ичӀизе ккани, ХӀайбулла ХӀажиевич, гӀадамлъун вукӀин. Дуда рагӀи бугищ? ГӀадамлъун. Дун щиб дуе, хӀайванищха? Мун, мун лъикӀав чи вуго. Амма дуца бахчулеб буго дудаса. Дудаса гӀаданлъи абулеб жо цо-цо загьирлъула, амма гъоб загьир бахчула. Жидасаго нечар гӀадинлъула. ЛъикӀав инсанлъун вукӀиналдаса киданиги нечезе бегьуларо. Кинал чагӀи, лъикӀал чагӀи кколел дир. Гьел дур бадирги ралагьун гьимарулел чагӀийищ? Ялъуни дуца абу-абураб рагӀиялъ дида браво абулел чагӀийищ? Дие гьел данде кколаро. Дие данде ккола занал гьарулев чи вукӀин. Чаниш? Гьеб дир гӀумруялда данде ккола гьеб. Цо суал кьезе бегьилищ дуе? Кье, абун кье. Мун кида вугониги, талихӀав вукӀанищ? Валлагь, вукӀарав, хашав вукӀунар дуда. Кида? Кида, кида? Кида? Кин кида? Кида вукӀан? Дица дневник гьаларуларо, йо. Бегьулата дун теца живго. Бегьулата гьанисахъ. Те дун. Хабарсалги гӀела, те дун. Амма дуца дие жаваб кьечӀо. Дун инаб, дуцаги хӀалкияле. Метерисеб дарсазде хӀадуре. Нуха регӀизе ккеларо. Чав, чав, чав. Къо-мех лъикӀ. Гьабго щиб шайтӀан, вац? Я, вац, кин гьади гӀумру гьабулел руччаби гурун гьезия? Аллагьас цӀунайги, я Аллагь, Аллагьас цӀунайги. Ба, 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 гьабго щиб халкъ, вацал? Мальчик хочет тамбов! Ай, мама, чика, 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 та! Мальчик хочет тамбов! Я уеду жить в Лондон! ГӀайиб гьабуге. Мун ун гурищ йикӀарай? ИчӀаличӀо. Лъица? Полиция. Полиция. Кинаб полиция? Полицейский. Щиб полиция? ХӀайбулла ХӀажи. Щиб дуе? Щиб полиция? Дуца тӀад жо банки унеб буго. Ва бабай, гьаб щиб халкъ, вацал? ЧӀужугӀаданал къойин ккола гьазин абун йиччалев гьечӀо. Ва бабай, гьаб щиб халкъ, вацал? ХӀайбулла ХӀажи. Щиб? Жо кколаро. Дуца гьедина приказ кьун бугелъул. Дуца хисизабе шатаб жо. Приказ кьун бугила, дун гьаниса иччазе дуе. Гьанив чӀезе кколила президент вачӀа. Ча, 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 ча. Дуда цинги щиб гьанис гордо бан чӀезе рекъолищ бугеб? Дир цӀакъ бокьулеб, амма дуда бихьухъе, дун гьанив чӀезе кколев вуго, и дуца дун ккезе-ккезе. Йо, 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 дир гьанив цо гурони кровать гьечӀо, йо. Дур бусада яхъин, урхъун холей гьечӀо дун. Гъо щиб халкъ, вацал? Нужго щал чагӀи, вац, нуж? ЧӀужугӀадан рокъойине ккола, вац. О, президент щиб гъари? ЧӀужу гьечӀев чиго кӀалъалес бегьуларев? Дур щай гьеб хӀалалъ хӀалтӀулъе? Дун къватӀие чачӀуненищ яги дун дур гьанив чӀуненищ? Гьеб цого жо ккола гьеб. О, гьеб цого жо ккола. Дуда якъинго лъала дун гьанив. Диего бокьун ячӀун гьечӀо. Вац, ана дир лъабазда цеве гӀарац гьабизе. Жакъа къо щвезе хабар буго, кагъат буго. Дос дие райкӀун, левалай. Лихьи гӀоло ячӀарай гӀадани бугони. Дуда щиб, дун цо кӀиго къой хӀехьезе кӀоларогунищ мун? Дица дуда гьарун, дагьабго, дагьабго михъ хӀехье, цо кӀиго къой хӀехье. Кида лихьизе гьечӀо. Дица рагӀи кьола дуда. Хъам кьабизе тӀами, къвал базе тӀами, гьелги дир капризал гуро. Гьеб буго бокьарав чиясда лъазе кколеб жо, кинабго мун гӀадинав сурго бахъичӀо ругонарилъидал. Цо ишги босилищ? Доба балконалда картошка буго, бокьараб бихьинищ? Хадуб баде чӀвазе, дурго дир картошка. Баба, баба, дуца бицине жо щивай? Дуда ккараб гӀадин гьединав квешав чи гьечӀо дун. Бихьинищ картошка? Дунго вакъун вуго дун. Киб бугеб дураб картошка? Бицаго, бицаго. Дуе гъоб картошка ккал бахъунищ, бахъичӀогойищ? Дуца дида гӀайиб гьабуге, дун дуда гьарунила. Гьеб дие жо. Дица учительница йикӀана, гьеб мун гӀадинай. АхӀкъалан цинги ятӀан. Гьале гьанже нилъ цоцазда ричӀана. Дуца хадуб цара. Нуж жеги кьижичӀогойищ? Ахъли. Мун щиб ле гьаб? Росдал контролёрищ мун ле, я? Мун чияр рокъове кӀанцӀун вачӀунего чур. Дун вачӀун вуго Зурижатихъе. Зурижатихъе? А, дица калкал абула, нуж гӀелакъун. ГӀодочӀа, дуда чара гьечӀо гьеб рагӀизе ккола. Щиб ккараб саху гьанжеги? Этикет. БитӀаниги лъун букӀинчӀо дие гьадинаб жо. Дурго мер главный бугеб куц. Лъицаги мун гьеб хӀалалъ вохизавур. Хадижат, цохӀо дуца? Дица? Валлагьи, бегьана. Дун гьоркьов къотӀизавуге. Цадахъ бицине бугебщинаб жо мекъа ккезе гурин хӀинкъуги вуго. Жакъа къода щвезегӀан щивлъун дун вукӀа? Щив дун вукӀинчӀо? ГьитӀинав, талихӀ цӀарав жого бажаруларев чи. Гьанже наб нилъер цодазда лъан кигӀан заман? Цо къо. О, гӀицӀго цохӀо къо. Дур кумекалдалъун дица психушкадаса дирго лъади ятана. Дуэлалда ГӀалихан ахӀана, бищунго аслияб Зурижат, дуца дихъе талихӀ тӀадбуссинабуна. Баркала дуе, Зурижат. Ле, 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 ле. Я абун бачана гьеб троллейбус. Дуца! Бицине те дун. Унан, бицардизе але дуралъухъего бичӀчӀани суда. Чара гьечӀого чияралъухъе баккаруге мун. ТалихӀалъул хӀакъалъулъ, саху, талихӀалъул хӀакъалъулъ. ТалихӀалъул хӀакъалъулъ. Ле, дин. Кинабго абуна дуца малъухъе, Зурижат. Росана тӀутӀу. Дуна лъадуе. ЦӀакъ рахӀатгун вукӀана. РакӀалда букӀа гъолъ росун тӀутӀугун. Дир гӀадат щвезарилин. ГьаричӀо, гьаричӀо. Гъолъ гӀедейичӀого. Росана тӀутӀу. МахӀ сунтӀана. Цинги дида къвалги бан, гӀодун йиччан тана. Цебе чӀезабе, дида къвалги бан, гӀодун йиччан тана. Жарият гӀодун рагӀу. Ле! ТӀокӀ гӀакси бужа бугищ гьацӀиги? Гьеб дагьаб жойищ? Дида гьал бугин щинасала додаса хӀеренлъали щайгурин берцинаб рагӀицин гьечӀо. Лъидаса лъалеб букӀараб тӀутӀузул гьединаб къуват букӀунеблъи, Зурижат. Баркала дуе. Баркала дуе, Зурижат. Рагъухъе буго, рачӀа! Сахучка, рухӀияб цӀуричдал рухӀ гьарун. Цо бокьи бачӀараб цӀибилги буго, микьуса бачӀараб микьилги буго. ХӀабучкаги ваче, рикьа рокъоре. Зурижат, бицаха нижехъе, дурго бицине бугищинаб хабар. СахӀучка, хӀабучкаги вачине, рекье. ХӀабучка, бицаха. Вахъа, я вахъа, ле! Гьади вахъа! Дуца гьаниб абулеб щиб, ле? Дов кив вугилев? Щив дов вац? Кинав ГӀалихан вац? Щив ГӀалихан? Баба, батӀилъ вихьана ГӀалихан гужувалев. ХӀабуч, цебе речӀчӀизе кколав гъос. Ага. БитӀунала дин ишан босарабго, дуца ворчӀизабуна. Валлагь, армехал дица хвасаравунаго мун. Кидаго, ХӀабучка, кидаго побегалъула. Ваха, ваха, тӀаса. Гьади вахъа гьаниса. Гьади вахъа гьаниса. Гьади вахъа гьаниса. Гьаб бакӀаризе Дуца бакӀарара ахиралъулха. Папа, дуца кьолищина суал. Дуй щай, вацал? Дие. Гажари цунгиле. Дун саламатав чи вуго дун, щиб рокьи? Саламатав чи, рокьи къварагӀарищ? Чучу къварагӀарищ, лъимал къварагӀарищ? Дун гурхӀал, дун гурхӀул, вацалда, ой. Вац, валлагь, гьавлуги жинца лъабусун вугил, вац, ой. Северал аялдаса хӀалтӀи балагьун, я кагъат хъванечӀо, я сурат бикьнечӀо. Гьаб нилъер телевидениялдасан, КСД-ялдасан гьал баркиял цӀалугурищ? Бекер ун салат гьавиялде гур. Дуца хъвазе, гьаб кагъат кьезе ккола гъозухъе. Жакъаго къватӀибиччайилан бегьулеб мат. О, дир гӀагарчияс хъвазабула жакъаго. ГӀунтӀарасде, бокьарасде, гьалаб кагъат жакъаго къватӀибиччайилан. Гьале, цо гали гурбе, цоги нахъе. Ахир буго гьавураб. Дуй щай ахир бугониги. Ваха. Жакъаго биччайилан къватӀиб. ХъватӀа аби кколчӀо бугищ? Буго, нухаса унчӀ халвал тӀудузул дугади гурса. Щиб изас? Я, вас, тӀудузул тукада щиб шурупа рукӀунарищ? Шурупа рукӀунар. Цо дунго ячӀине бокьун букӀана, Жариятил хабар гьанже гурхӀулъулчӀо. А щиб ккара? Щиб ккара? ГьечӀо щибниги. Духъ балагьараб мехалъ дуца, дица цо жо бахчун бугеб ккола. Дица щибниги бахчунеб дудаса, щай бахчизе кколеб дица щибниги жо? Мун вакъун ватила. Ва, ба, ба, гьеб кисан босун абу? Дун росасе йикӀарай жванай. Дир вакъа гьеб гьедин мун ай. Мун бихьинал-киналго цого. Дуца кухнядухъун ина щиб бугебги хӀадур. Орреги хъахӀабуч къвакъун чӀамун. Киналго руччаби цоцазда релълъарал. Орреги хъахӀабуч къвакъун чӀахӀабуч. Рукъ гуро общежитие. РачӀа, ваччал нужали, жани рачӀа. Салам алейкум. Бегьилищ? Расниги ургъел, жакъа лъикӀаб хабар бачӀа. Бегьилищ столалда нахъ? Пожалуйста. Ай, Гьурижат кияй? А, гъоя кухнялда йиго. Кухнялда? Вагь, кухнялда. КигӀан. Дун кутакалда вохарав вуго, ХӀайбулла ХӀажиев. Мунги Зурижатги цоцазда риччун ратила. Дун щек. Дун щеги вохун вукӀинаан. Нуж кӀияцаго гӀуруял. Ия. Гьана, гьеб нужерищ буго? Давай. ХӀайбулла ХӀажиев. Жакъа къоялдаса нахъе мунги Зурижатги ккола росги лъади. Гьале свидетельство. Баркула, баркула. Контракталда рекъон. Расниги ургъелъуге, дуе бокьичӀони. Гьале гьав дицаго биххила нужер гьаб ЗАГС президент ун хадусан. Гьелъухъ баркалла. Гьанже. Щиб дуе бугищ? ЗАГСалъул ургъила бугеб, президент арабго, нилъеца бихъи-бихъунехъезги бегьула. А дица бихъичӀого танани? Ва, алъул чурпа гьабуларо. Чурпани гьабиларо, амма аб рукъалъул бащалъе инеги бегьула. Давай. Гъоб дир рагӀаби кӀочон толел гьечӀоха дуда. РачӀа, доб кӀакванали. РачӀа. Заманалда бачӀун. ГӀодов чӀаги ккун, дунда цо-цо. Адам босунчӀо. Замана бачӀун. Эй, щиб как? Буквай забуна квачӀа чӀун телевизоралдаса. Молодец. Туту. Туту. А, туту, ура, туту, ура. О, молодец. Васа! Васал ханиш. Нилъ столда нахъа ругелъул, рачӀа, гьалдаса пайда босизе. Ва бабай, пайда щиб хъацун, нилъеца радалго гьекъоларелъулха гури. Дица лъу гуро. Мун президентгун данчӀвай ккола. Дуда кӀочонищ ккараб? Ва баба. КӀочон тана гьесда. СахӀу. Дуца цебе чӀезабе, мун президент вугилан. Ва. Дун, нилъеравищ, гъозулавищ? Эй, батахъе. ХӀайбула, дуца наби. Гьанже. ХӀалбихьи, президент столда нахъа вачӀа. Давай. أعوذ بالله من الشيطان. ЛъикӀ щварав господин президент. Мун самолеталда свакан ватила. Гьарула столалда нахъа гӀодов чӀайин абун. Дуца щиб гьекъезе бугеб? Винойищ, коньякищ, гӀаракъийищ? Дун гьабсагӀат будкалда векерун вачӀина. Инкар. ГӀезегӀан квешка. Аметерин абуни, комиссия. Дире лъаларо дуда. Кинаб комиссия? Щиб комиссия? Духъ рагьлайзе. Бигьулищ мун президентгун данчӀвазе, бигьулищ? Дун нужее, ол опыталда ругел кролик гуро, чӀен жуда. Мальчик хочет Тамбов. Мальчик хочет Тамбов. Вацасухъе ина Тамбовалде. Вацасухъе вуго дун. Щиб? Гьаб заман щун буго. Бичча, вац, заман щун батани. Гье! Щиб, вац? ГӀодор рехе, дуда батӀа кквезе щиб абура? Дуда лъалищ дица хӀажа гьабизе буго? Щиб гьабизе буго дуца? Щиб? А это письмо мы получили из далёкой Сибири. От нашего земляка Арсена Магомедова. Вот что он пишет. Дорогая моя сестра Зурижат, знаю, что вот уже 3 года, как ты днём и ночью думаешь только обо мне. Переживаешь. Прости меня, сестра, что я причинил тебе столько страданий. Дело в том, что я работаю в таком месте, откуда до ближайшей почты почти 1000 километров. Поэтому и не было возможности заявить о себе. А на телевидении пишу, потому чтобы все знали, как я тебя люблю, как ты мне дорога и как я по тебе скучаю. Дорогая моя сестра, если б ты знала, как мне не хватает твоих добрых глаз, твоих советов, потерпи ещё немного. Скоро мы завершим свою работу, и я приеду. Приеду насовсем. И всё будет как прежде. Крепко тебя обнимаю, твой брат Арсен. По просьбе Арсена для его сестры наш музыкальный привет. ГӀемерал къваригӀел жагӀаби абун буго, ракӀбизабуна дур. Цинги гъов президент вачӀараб мехалдаги так берцин рукӀине ккола, гӀункӀкӀи ккезе гьанир рукӀине бегьуларони. Гьединлъидал кинабго гьабуна дица дуе. Баркала дуе, Зулижан. Дур нуцӀи тӀалалъазе ккаги, гьа! АхӀмакъ, ахӀмакъ! Ай, гӀодор чӀа, гӀодор чӀа, кваназе. Дун гьединав хиянатчи гурса хӀодор чӀоларо. Дунги мунго гӀодор чӀоларо. Васа, васа! Нужеца дида баркулебцин гьечӀо. Баркула, баркула. Вацлъидал дир ватун вугев. Гьайда, щибха цо, гьелъул тахталасан борхи жо, гьанив рукӀарани. Эйилан хабар киса. Гьаниб буго, гьениб гьечӀеб. Буш. Гьая. Дадайха, тамада. ГӀоцари сирдал абизе бокьун буго. Вац, ватти ккана гьелъин. Киса магиса, долгущина хӀеренал рагӀабаги хьарав рокъов вукӀараб мехалъ вуцӀцӀун чӀарав жо вукӀана. Сагъат ахиралда щвезан цӀаличӀого. Ворарукъаращина берцинал рагӀаби. Дун гӀодизе цӀунаралъун вукӀана. Дица? Щибниги абичӀо. А дуда кисан ккани доб кагътида хъван букӀараб жо? Гьале жоги гьечӀо дида. Гьадин батилин ккун буго. Кица? Кица? Гьадаб кагъат досищ хъвараб яги нужер цоясищ? Дица хъван, дица. Аса лъугьа, Зурижат. Нижее бокьун букӀана мун йохизе изе. Тасу асиеха. Ккараб куц бихьуларищ? ГьабучӀ. Гьадин руго, гьабучӀ. Чануха дица дуда абураб, гьерсал рицун диха бажаруларо. Ккараб куц бихьуларищ? Вохтун хъван рукӀани, гӀабдалзабазул рокъое ячӀарай дун. Абщи! Гьеб буго эскиз, сурат рахъизе. Зонода бахъизе сурат? Цин венок, хадуб сурат, хадуб щиб? Къонаш? Гьебги хадуб мат хадуб. Щай вуцӀцӀуна? Дудасаго гӀайиб букӀин цо щиб бугониги абу, кӀалъа. Дида кинаб букӀаниги гӀайиб гьечӀо. Кинаб бугониги? Кинаб бугониги? Дуца рихизе гьаруна дир кинабго анищал. Ахирисеб, я Раб. Кколев рагӀуларо хавуй. Дуда ургъичӀаге. Мун дуда дандчӀвала дурго гьоболгун. ЧӀужуги дуе батӀи ячун. Дие батӀияй чӀужу хӀажат гьечӀо. Дун дуде ругьунлъана ва. Щибха? Ва дуда ккарав гӀадинав, дун гьединав квешав чи гьечӀо дун. ГьечӀо. ЦӀакъ лъикӀав чи вуго. Дир гьоболлъи даб халат бахъани. Дие ине заман щвана. Дица дургун къоги кӀабулеб буго. Мун щиб гӀинкъ щуге? Къо-мехлъи! Щибили? Нахъе аниса! ХӀалихьат! Дица развод дуе кьоларо! Хьулги тоге! Гьеб разводги мунго гӀадин фикция буго! ГьакӀараб мухӀу! Цеси нахъе. Президент вачӀун вугилан ккола дир. Рав, хеб буго, рав, шалужа. Шай бегьулай. Аса лъугьа, ХӀайбула. Гьаб нухалъ лъикӀаб хабар гьечӀо. Щиб ккараб? Щиб ккелеб? АхӀун бачӀана добеса президентасда вачӀине кӀолеб гьечӀила. Дудаго лъалаха дуниялда кколеб батӀи-батӀияб иш. Аллагьас рецц. Лъалищ? Президент вачӀин ккола кутакалда лъикӀаб иш. Амма дир гьабсагӀаталда гьеб президентасацаги кӀвар бугеб иш буго. Президентас вачӀиналдаса кӀудияб кӀвар бугеб иш цоги кинаб букӀунеб, ХӀайбула? ГӀенкӀун вуго дун дуда мекъи чӀилин абун. Амма гьабсагӀаталда дуда тӀалъанцин хвезаби заман гьечӀо. ЛъикӀ буго. ГӀажаибав чи вуго мун. БукӀине те дуе бокьухъ. Къайибасе цинги вачӀине. Тезе бегьуларо, дудаго лъала. Казённая. Зурижат, бокьани мун рокъо щвезайила. Лъул гӀамал нижеца гьабила. Щай те дуе бокьухъ. Бегьулеб батани, гӀодой чӀа. Дие бокьун буго дур сурат бахъизе. Дие бокьун гӀаламатлъун. Цоги нухалда ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, хӀурматиял Казбек районалъул жамагӀат, къаси авар театралъул гъасде рачӀарал гьалбал. Жвархъ-жвархъ вугин ккола. ТӀоцебесеб иргалда сразу цо бищун нижее хирияб суал кьезе буго. Гьадинаб гастрольный выездазда нижеца кинаго кьола, нижер гӀадат ккола. Бокьанищ спектакль? Гьеб мехалъ гӀемер цӀацӀазабичӀого сразу абилин, кираги унге, цоги нухалъ бихьизабулеб. ХӀайбула Хасаев вокьанищ нужее? Дир ученик ккола. ЛъикӀав ученик вуго, молодец. ЦӀацӀазабиларо, гӀемераб хабар хулиганазул букӀунин абула нилъер магӀарулас. Гьанже авар театралъул артистас нужее бихьизабизе буго гьитӀинабго концерт. КӀиго-лъабго кечӀ. Бегьилаго. Нилъер киназулго цо-цо цӀар буго, цӀунизе умумуз нилъее кьураб. Дуе кьуна зодуй цӀвабазахъа балагьун, дие цӀа баккарал нухахъа балагьун. Хадуб гьаб гӀумруялъ гӀадамаз кьурал гӀемер цӀарал руго батӀи-батӀиял. Гъалал кьурулелъул дуй кьураб буго, чукьололеб мехалъ дий кьураб буго. Мун дандчӀваралдасан гьал гӀадамаца гӀащикъилан абун лъуна дида цӀар. Дун гӀащикъ ватани, гӀишкъу мун йиго, гӀащикъзаби уна гӀишкъу хутӀула. Дица дуе кучӀдул щурулеб мехалъ, шагӀирилан абун абуна дида. Дун шагӀир ватани, шигӀру мун йиго, шагӀирзаби уна шигӀру хутӀула. Нилъер киназулго цо-цо цӀар буго, цӀунизе умумуз нилъее кьураб. Дуе кьуна зодуй цӀвабазахъа балагьун, дие цӀа баккарал нухахъа балагьун. Нилъее чанги цӀарал щвана гӀумруялъ, гӀадатги гӀамалги хьвадиги бихьун. Дица дуе кьуна киналго цӀарал, дуца дие кьуна киналго цӀарал. Цинги абила, тӀоцебесеб иргалда бокьун буго ракӀ-ракӀалъ. РакӀ-ракӀалъ нужее баркала загьир гьабизе, нужерго рокъоб гьабулеб ишалги тун, нужерго заманги хвезабун, ракъунги ратила, къичунги ратила. Ругищ? ГӀезегӀан жо хӀехьезеги ккана. Баркала нужее кӀудияб абураб хинаб рагӀиялъухъ, нужеца кьабураб хъаталъухъ. Нижер щибаб выездалда буго цоги гьадинаб гӀадат. Ну, жакъа дагьаб хабарам, халатисам щибабилеб, баркала киназего, нужги сахана, нижги сахана. Аллагьас кидаго рохалида нилъ хъуматаб.